Pini anerlo apor malom Kheroni Police Station angkang Kheroni Chengbong along Diphu kedambom abus aphan ihum abike pen kapaphrang dunji mate overtake dunji aphan kepachat ahut bike kachingkoiphit pen bus arum along kelutdun chok ajok adim along amat inut apran dam nangkoklo. Pini anerlo porphai 12 ra achitim apor malom Kheroni Police Station keparlo Chengbong Kopili College adung along bike kevek abang Diphu anat kedambom abus aphan kepalitji aphan kepachat amat bus arum kelutdun chok pen ajok adim along amat apran damjuilo. Kethekdunlong atum pen kethanpon atengke Jengkha pen Diphu kedambom abus registration number AS01BN 7472 Pulsar abike abang kepalitdunji kabor-i ahut kachingkoidunphit ajok bike kevek abang bus aphi akong kelong arum kekrepdunphit ajoksi adim along amat apran damjuilo. Kethekdunlong atum bus aphan khangdunlong. Bonta bus katevar atum abangke netum abus le kekoi tekang kali pu amat abus abangke damjuilo pusi thanpon. Ante latum Beauty agari pen kachetong pu, Jengkha pen aso labangso bus vangbom pen ma halaso pinso abang Kheroni vangbom ason ma chetong. Kali Jengkha pen tu vangrap per jat. Vangrap per jat. Overtake. Overtake lason system lo. Overtake pensi labangso amonit abang thinanglo di. Bike. Bike pensi bang. Sa chepik ne thenglo tele, chepin thotlo. Re gari langlo, sab gari ta telo, laso gari chelo, baseng lo, bang kaju lo. Bangso ahut apran kedamjui abangphu aputhak raikom saikhi atum pen kethanpon atengke Kolonga Phorop arong amekar Sambe asopo Waisong Bey pusi thanpon. বাইকৰ যিটো registration number আছে, সেইটো already আমি গম পাইছোঁ যে তেওঁৰ ঘৰ বৈঠালাংচুত। দেউতাকৰ নাম লেট হেমাৰী বে। বৈঠালাংচু PS আণ্ডাৰত? অ, বৈঠালাংচু PS আণ্ডাৰত, ৰংবং বে গাঁও। Apran kedamjui abangphu Waisong Bey kithitang arpum postmortem asai kedengponji aphan DMCH along an pondetlo. Bonta adai kedo abus aphan abangke neppon longlelang. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.